Hello everyone, first of all, Isu ke thanks di ase, aro aji bi apni khan sob logote Merry Christmas, etu sobse poila apni khan sob ke etu wish kuri di ase. Aji ami aha tu hoile mane ami bi ekta ami la side pra Christmas greetings aro etu dibo nimite ahise, etu dibo mon hoa pra. Biswas kuri ase ami khan sob bi bishi khushi pra Christmas tu manise koina etu biswas ase. Ami khan rukhi rukhi thaka la Christmas, Christmas koi thaka tu hoile mane aji 25 December 2024 aji pongchi kena ami khan sob bi mani loise koina etu biswas kuri ase aro sob manu bi bhal thaki ase koina etu hi akha ase. Ami khan koi thaka nishina Christmas, Christmas koina kapra khan bi eman bhal bhal lagai kena prepare kuri kena town te jaile bi eman bazar te thing chapawole jaga bi nathake na, ekjon ekjon la chapal juta chapai chapai kena na eneka kuri kena berai kena ami khan etu Christmas la kapra bichari kena na eneka berai ase, specially the youth khan. Aro baba ama khan bi etu bacha khan ke ki khilabo na, mangso toh kuntu bhal hobo na koina etu nimite ekdam prepare kurina Christmas season te ami la bacha toh hoile mane manu la age te biya kapra lagai kena jabole dibo mon nai koi kena tai khan nimite notun kapra bichari kena bhal kha la tu dibo koina ama khan baba khan bi eman prepare kuri kena na eman dukh paile bi eneka prepare kuri kena eneka khelai kena aji Christmas tu pongchi loise koina etu biswas ase. Aro ami khan rasta te sai jaise koile tu specially rati te eman andhera ase hoile bi ajikali ami khan la season, ami khan la town tu hoile mane etu la season te tu ekdam bright na ekdam kisam kisam light kuri kena eman bhal decorations kuri kena dikhi dikhi kena ami khan etu dikhi pai. Specially ami bi Nagaland tu nai hoile bi moi YouTube te pra dikhi thaka tu hoile mane ekdam bhal pra etu prepare kurina dikha pra ami bi over khushi, Nagaland for Christ koa tu hoile eneka hobo lage koina etu koi kena he eman mon khushi pra etu sai thakise. Aro ami viewers khan ke olop ekta duita kotha kobo mon ja tu hoile mane ami khan Christmas nimite eman ghor sapha kuri kena na, nohoile bi church sapha kuri kena, church bi eman sundor pra decorate kurina rakhi dise, rasta khan bi eman bhal pra decorate kurise, ami khan la kapra notun notun lagai ase, aro purana hoile bi eman sapha kuri kena etu din te aji apni ami etu lagai kena ami khan attend kuri ase, churches te hoile bi friends khan visit kuri ase, kisam kurina ami khan etu prepare kurina ahi ase. Physically toh ami khan eman prepare kuri ase, hoile bi ami bi kotha kobo mon ja toh hoile mane ami khan physically prepare kura nishina spiritually bi etu Christmas laga naam te pra ami khan bi mon sapha kurise koi kena etu biswas ase. Aji ami kobo mon ja toh hoile mane etu saal bhor te as a human being ami khan la weaknesses bishi thake. Etu hoa pra ketiaba toh manu ke forgive kuri na pari na thakibo pare. Ketiaba toh manu ke sabo mon na thaki na pare. Ketiaba toh ghor osor manu khan logote mon mili kena thakibo na pare. Mon na mili kena thakibo pare. Ketiaba toh khandan manu khan logote ekjon ekjon logote khushi napai na thakibo pare. Nohoile papa bacha major te, nohoile ama aro bacha major te, nohoile sibling khan major te na, ami khan misunderstanding khan bi bishi hoi jai. Eneka hoi kena thakile bi, aji etu Christmas laga naam te pra, aji pra toh etu khan sob forgive kuri dibi de, apni la friends, family khan sob logote etu forgive and forget kuri kena Jisu Krista toh ami khan la mon te notun jonam kuri kena 2025 laga New Year na age te aji la din pra ami khan notun jonam kurina etu prepare kuribo de koina ami la viewers khan ke etu koi di ase. Christmas toh hoile mane ahibo jabo. Hodai sal Christmas toh ahibo, ami khan physically toh bishi prepare kuri hoile bi ketiaba toh ami khan physically mangso icha pale toh bishi prepare kuri hoile bi atma te prepare kuribole toh pahori jai na. Ki kunuba toh modu khan, nohoile bi ene kisam kisam kha la alag alag etu khan khai kena nisa pani khai kena pagla kisam ena kurina hala chila kurina bera laga bi dikhi pai. Hoile bi eneka nakuri kena ami kobo mon ja toh hoile mane Christmas toh hoile mane it's not about eating and drinking. Hoile bi Jisu Krista toh ami khan la mon te jonam kurina notun ananda jivan pai kena ami khan la life te etu jabo lage. Jisu Krista dunia te aha toh hoile mane etu ami khan merry making kurina kha la khabo nimite aha nohoi. Hoile bi ami khan karne salvations dibo karne Romans la wooden cross te mori kena apni ami la pap toh khemai dibo nimite aha laga ase de. Aji ami kobo mon ja toh hoile, society te apni ke hisab nokurina thakibo pare, nohole kunuba bi apni ke eman respect nokurina thakibo pare. Hoile bi Isor la side te apni toh ekdam precious ase de. Ami khan kita Luke chapter 2 verse 8 and following te sai jabo. Etu jaga te verse 8 te pra etu following te saise koile toh mane angels toh hoile mane shepherd khan logote appear kura laga dikhi pabo de. Tate ami khan ki lesson sikhi ase koile toh hoile mane shepherd khan toh hoile mane tai khan toh society te ekdam sobse downtrodden manu khan thakise. Ekdam manu khan para respect nokura la manu khan ekta ase. Aro etu Jisu Krista jonam pala etu la homai te, etu shepherd khan ke toh hoile mane, tai khan ke toh religious outcast manu khan eneka consider kurina thaka la homai thakise. Aro tai khan toh hoile mane court te bi tai khan toh witness kuribo napare. Aro kiba saman ekta haraise koile bi etu shepherd khan para luise hola ena koina manu khan para toh tai khan ke toh hodai thief na, chor manu ase koina he, alag manu loile bi ki hoile bi tai khan ke toh etu blame hi jai thaka laga manu khan ase. Hoile bi Jisu Krista jonam pa laga toh hoile mane religious laga leaders khan logote ja nai toh. Nohoile bi kunuba ekdam socially elite people na, well known manu khan logote jai kena etu announce kura nohoi. Hoile bi angels toh ahi kena shepherd khan logote jai kena Jisu Krista toh verse 11 te koa toh hoile mane city of David etu te Jisu Krista toh jonam paise de koi kena eneka announce kuri dise. Tene hoile shepherd khan toh jai kena Jisu Krista ke log pa laga ami khan tate dikhi pabo. Tate kile ami khan ekta lesson learn kuribole ki ase koile toh hoile mane Jisu Krista toh hoile mane dangor manu hobi, chutu manu hobi, dhun manu hobi, dukh manu hobi, na, papi manu hobi, sapha manu hobi, tai laga side te ekdam precious ase koina etu learn kuribo para la ase. Kile mane shepherd khan toh manu khan para hisab nai toh. Hoile bi Isor la side te ekdam precious thakise toh. Etu para etu great, etu good news toh hoile mane shepherd khan logote jai kena etu announce kuri dia laga ami khan dikhi pa ase. Etu nisna shepherd khan Jisu logote ekdam precious ase koile, apni ami bi Isor laga side te ekdam precious ase de. Etu pra etu la 2024 la Christmas te pra toh hoile apni ami bi notun jonam kuri kena ami khan 2025 laga New Year ke toh khushi pra rukhi kena aro notun life pra jabo de koina etu apni khan sob ke koi di ase. Aro apni khan sob ke bi thank you etu koi di ase ami la video tu sai dia nimite. Aro apni khan sob logote Isor morom ketia bi khotom nohola toh thakibole dibo koina etu ami la pratna ase. Isor pra apni khan sob ke bless kuri.